Thank you, Mr. Nikmain Chandramara. It is indeed a great... बयखौबो आखाइ खबनानै बरायनो थाखाय गुरै खावलायहरदों। नोंथांमोनखौ बे समाव बेयाव नुजाफैनो थाखाय गुरै खावलायदों। लाइट टावाराव गाखोनो थाखाय लाइट टावाराव गाखोनो नाङा, मानोना बे लाइटजोंनो जोङो गेलेनायखौ बादायलायनायखौ जागायनाय जागोन। Hey people, we're here to write history, so wake up, got no time to lose. Sweat it out for glory. Here we are to play for our pride. Come on people, it's time we unite. Believe in ourselves and no one can stop us. The football is a legacy. We play for unity and it's our goal. এনেকুৱা হ'লে পিছত বহাবিলাক নেদেখিব আইন বনাবলগীয়া
jangan boleh benar. Kita lihat ibu ya. Ini kan ini. Harus dibunyi. Itu set derby kasi. Iya. Saya dia masih bang. Kotor skor kau dulu na. Kotor untuk Mario Atara. Udah. Kokrajhar.
बोथोराव भितराव नुमाबो नङारे रावबो बोथोराव हाबनो मोना बोथोराव भितराव नुमाबो नङारिबो. So friends, finally Bodoland FC won the match and the final score is Bodoland FC 1 and Lai Autonomous District Council 0. So congratulations Bodoland FC. Congratulations Timothy. Thank you. Congrats bro, congrats. Derhanan मा बुंगोन? देरहानानै मा बुंगोन? बुंनायनिया ISPL 2022 देरहानो थाखाय बहुत गोजोननाय मोनबाय फार्स्ट जाजेनाव बिटिआरआवनो बिनि थाखाय जों बहुत Congratulations bro. थेंक यू. RK, congratulations. Thank you. By Dilip Nursery. ISPL ni tim songko musafaikan. Kilaka putra. दिनै नोंथांमोना थारैनो चेम्पियन जानो हामारबाय दा बेनि सायाव नोंथाङा मा बुंगोन? दा माने जों नाजाय सब जों गैयाबाबो 30 प्लेयार दं 30 प्लेयारबो जों खूब मेहनत खालामदों माने सोरबा टिमाव मोनो सोरबा टिमाव मोना बेबायदि जेनेबा मेन 11 जास्ट खेलायाव जों 11 जनल' गेलेनो हायो बिनि उनाव साबस्टिटिउटआव माखासे थायो बिनि उनाव माखासे ड्रेस मोनि थायो जोंनि थाखाय गासिबो समान गेलेगिरि जों गासिबो एखे लेभेलनि ओमफ्राय बयबो नाजाबाय बयबो स्ट्रं नाजानायजों गेजेरजों जों देरहासार जानो हाबाय गोजोननाय थाबाय आरो जोंनि थाखाय बड'लेण्ड टिमखौ सापर्ट खालामनो थाखाय हम ग्राउन्डखाय जोंखौ जाय रायजो राजाया बिराद सापर्ट खालामदों बिराद रंजादों जों बिनि थाखायनो बिराद गावखौनो मोनसे खावलायनाय लाख'नो हायै जोंनि बानजानाय हाबाफारिया जासिगोन मानगोनां जोंनि आलासिफोर ब्र दिनै नोंथांमोना थारैनो चेम्पियन जानो हाबाय दा बेनि सायाव माबाफोर बुंगोन नामा? सापर्ट खालामदों भेरि हेपि आरो मा बुंबावनो आच्छा ओमफ्राय बर' रायजो राजाफोरनो माबाफोर मेसेज गेलेनायनि सायाव? गेलेनायनि सायावथ' बिदिनो बयबो गेलेनांगौ दा जोंनि गथ'फ्रा गेलेनाया खम जालांबाय माबा खेलाजोंहाय गावनि लाइफखौ दानो हायो ओंखायनो खावलायदों बयबो बिमा बिफाफ्रा फरायनायजों लोगोसे गेलेनायखौ आवगायनांगौ. फंबायनि मुङा? आंनि मुङा दिदोम हाज'वारि. दे कंग्रेचुलेसन. बिथाङा जाबाय बड'लेण्ड एफसिनि केप्टेनमोन. Man of the match for today's final match, Jembla Bromo from winning side, Jembla Bromo and Monesor Mosari. Check of 25,000 and golden boot. The score, high score is 6. Both the player, Jembla Bromo and Monesor Mosari able to score 6 goals. Thank you so much to Deputy CM of BTR, other than Jembla Bromo, check out rupees 25,000 and a trophy. Jembla Bromo, please come forward. Congratulations to the champion team, BTR, Bodoland Territorial Region, will receive champ trophy. Congratulations to Bodoland Territorial Region team. Team BTR is receiving championship trophy.
Congratulations to BODOLAND Region Football Team. To play for our pride. Congratulations once again to BTR team for winning the first ISPL, first Inter-6 schedule Council Player Football League 2022. Thank you so much to all the audience. So friends, if you like my video, then please subscribe to my channel, and also Next, we will have please follow my presentation ceremony. Instagram so that you can stay Barhara up to Naga date. Fari, That's all for today. Thank you for Jagagan. watching.